tanggane kok terkena rumah sakit ora to? Ana watuk ra mari. Kene iki dadi tanggane wedi ketularan. Ya ora? Lah nek kowe tak gawa ning dokter yo. Tapi bocah kan angel. Dikon ngombe obat ora ajek. Nek piye meneh nek ngono kuwi? Jane aman po ora to niku, Mak? Aman ditekan saka Romo ya. Watuk terus-terusan nular kuwi, Nduk. Ya wis. Sesuk bocah tak terke rumah sakit meneh, ben diperiksa. Iya, wis nemen banget lho kuwi watuke. Nular apa ora? Manukku iki lho nek ketularan piye, Mak? Sampeyan opo, Al? Aku kayak waktu kelas minum. Oh, aku mbiyen tahu ngono kuwi, Mas Al. Aku mbiyen sampe parah, Mas. Aku sampe ora iso tangi. Dijemput ambulan nang ngawen. Nang ndi, Pak? Rumah sakit paru Dr. Arnold Wirawan Solo Sido. Walah aku apa iso mari yo? Wis. Rumah sakitnya apik. Pelayanannya cepet, Mas. Wis. Mengko ki ana ki serba canggih, Mas. Daftar iso saka HP. Iso nganggo komputer. Wis, daftar online ya. Ya. Dengan Mas Aldebaran ya? Iya dok. Iya. Apa keluhannya, Mas? Jadi aku ini udah batuk selama 3 bulan. Iya. Terus ini aku udah dinyatakan TB. Terus aku udah bosen minum obat. Terus ini malah kambuh lagi. Itu solusinya gimana dok ya? Minum obat itu harus rutin, harus sesuai dengan anjuran dokter. Dan tidak boleh putus. Kalau putus nanti jadinya seperti ini, resisten obat. Nah, ini Mas Al saya observasi dulu dan juga nanti rawat inap di sini dulu ya. Iya. Ya, nanti untuk kontrol selanjutnya Mas Al bisa datang ke puskesmas terdekat. Loh kok di puskesmas dok, bukan di sini? Ya, jadi begini, Rumah Sakit Paru Dr. Aryo Wirawan itu mempunyai program yang namanya Jejaring Sitatra. Boleh saya jelaskan ya? Iya. Jadi Jejaring Sitatra itu Rumah Sakit Paru Dr. Aryo Wirawan bekerja sama dengan puskesmas setempat. Iya. Khususnya untuk menangani kasus TB resisten obat. Nanti dari pihak puskesmas tinggal klik dan rumah sakit sudah langsung merespon dan menindaklanjuti. Iya. Begitu, sudah jelas? Sudah jelas dok, terima kasih atas infonya. Iya, sama-sama. Oke, masih ada keluhan nggak Mas? Sudah nggak ada. Nggak ada, oke. Ini pengobatan terakhir ya. Nanti kalau obat ini habis, bisa dilanjutkan kontrol kembali ke Rumah Sakit Paru Dr. Aryo Wirawan Salatiga. Kamu mau nggak jadi pacar aku?